everyone, my name is Jasprit Singh. Today we are discuss about a Indian post market report. Today Nifty opening is a gap up on the upper of a 19,000. Throughout all the day Nifty start to moving higher on the continuously. Even many people are expectation there कि some intraday selling will become, but this thing is not happen will be there. Of course, they sure FIA will be continuously buying in the Indian market. That's why our Nifty is start to considering moving on the higher side. Let's look at in a sector wise. Today all the sectors are doing very well, except only for the metal sector. These sectors are just closing in a flat. Otherwise, all the sectors performance very well. Today the IT sector is up 2%, is a 720 point on the higher side, and the bank Nifty 490 point on the close to close basis. Nifty is a close 260 point, so which means showing them the Nifty surely they cross the 19,000. So now is what the question is next. This rally will be sustainable or maybe some major correction will be come there. If the Nifty will be come down in the 200 moving average on the 30-minute time frame after they are make a support and after continuously start to moving higher, so we are expectation there the uptrend will be continue on the many others day. Otherwise, I hope the global market is turning positive. They are also moving in a higher side, so our Nifty is also moving on the higher side. That is a high possibility. And let's look at in a OI data. Nifty is a 19,200 short straddle. We have a huge open interest, so people are expectation there the Nifty will be closing for the weekly expiry near about a 19,200, so which means showing them. But according to my point of view, the 19,000 is a very good support and the resistance will be 19,500. So Nifty will be take a some resistance on the 19,500. Let's see how the market will be react. And the bank Nifty also 14,500 short straddle. They have a huge open interest from the weekly expiry. But let's look at in a global market. Today also the German market is up 176 point, and also in the yesterday also the Dow Jones is a positive, is a 269 point, SPX 526 point. So everything is showing them is a bullish. So let's see, our market is also considerable on the higher side. And that's it for the now. ਹੈਲੋ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇੰਡੀਅਨ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਅੱਜ ਇੰਡੀਅਨ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਓਪਨਿੰਗ ਆ ਗੈਪ ਅਪ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਆ, ਤੇ ਨਿਫਟੀ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿੱਧਾ ਕੰਟੀਨਿਊਸਲੀ ਮੂਵਿੰਗ ਹਾਇਰ ਸਾਈਡ ਆਪਣਾ ਮੂਵ ਕੀਤਾ ਵਾ। ਬਟ ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਨਿਫਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਟੀਨਿਊਸਲੀ ਸਟਰੋਂਗ ਮੋਮੈਂਟਮ ਆ ਔਨ ਦਾ ਹਾਇਰ ਸਾਈਡ, ਬਟ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਨਿਫਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ 19,500 ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਸਟਰੋਂਗ ਰੈਸਿਸਟੈਂਸ ਵੀ ਸ਼ੋ ਹੋ ਰਿਹਾ ਵਾ, ਤੇ ਫॉर ਦਾ ਵੀਕਲੀ ਐਕਸਪਾਇਰੀ। बट अगर असी सैक्टर वाइज गल करते हैं तो निफ्टी दे विच बहुत ही ज़्यादा वधिया मोमेंटम होने दे नाल सारे ही सैक्टरां दे विच किते ना किते पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है। सिर्फ एक अज मैटल सैक्टर सी जिस दे विच जो क्लोजिंग आ फ्लैट हुई आ, अदरवाइज सारे ही सैक्टरां दे विच जो क्लोजिंग आ वो बहुत वधिया हुई आ। IT सैक्टर दे विच बहुत वधिया परफॉर्मेंस आ। TCS ने अपनी 200 मूविंग एवरेज नूं ब्रेक करता डेली टाइम फ्रेम के उत्ते, तो उस दे विच भी किते ना किते बाइंग की ओपरचुनिटी दिखती है। अगर असी OI डेटा की गल करते हैं तो 19,200 के शॉर्ट स्ट्रैडल के उत्ते ह्यूज ओपन इंटरस्ट आ। दूसरे पासे बैंक निफ्टी के उत्ते 44,500 के शॉर्ट स्ट्रैडल के उत्ते ह्यूज ओपन इंटरस्ट आ। अगर असी ग्लोबल मार्केट की गल करते हैं तो किते ना किते जर्मन मार्केट के विच 183 पॉइंट का मूव हायर आ, जैपनीज मार्केट के विच 148 पॉइंट, अमेरिकन मार्केट के विच 29 पॉइंट, UK मार्केट के विच 50 पॉइंट। सो हायर पॉसिबिलिटी आ सारे ही वर्ल्ड की मार्केट के विच। देखते हैं हुण मार्केट दे किद्दां रिएक्ट करती आ मंडे नूं। ते अगर तुसीं साडे चैनल के उत्ते नवें हो तो साडे चैनल नूं लाइक एंड सबसक्राइब करो। रीड ऑल द सब्जेक्ट आर मार्केट रिलेटेड टू दैट। थैंक यू फॉर द वॉचिंग।